zgadzało, nie? Co mówisz, dziecko? Nic. To lepiej sprawy, co? Wrocław na Drodze. Wiecie na drogę drugi? To jest ten Radomsko, wiesz? Pociąg objęty jest największy skład pociągu. Żeby zachować sprawność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Tu jest automat. Aha. Pociąg Kraków na stacji Częstochowa. Do stacji planowy przyjazd o godzinie 8:45. Przyjedzie z opóźnieniem około 25 minut. Opóźnienie może być zmiany. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikat. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Dobra, no to ja podjadę, nie ma problemu. Przerwanie, no, to było